تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل أما بعد الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. InsyaAllah subuh hari ini hamba akan mengongsikan sedikit ilmu yang berkaitan dengan sembahyang, yaitu di dalam faslu fi sakatatis salati, artinya saktah ataupun berhenti sebentar dalam sembahyang. Di dalam ilmu Al-Quran ada istilah ataupun hukumnya saktah, dan di dalam sembahyang pun ada dua yang dinamakan saktah. Namun apakah sama saktah di dalam Al-Quran, dalam ilmu Al-Quran dengan saktah di dalam sembahyang? Ia adalah dua perkara yang berbeza. Saktah dalam ilmu Al-Quran bermakna kita ni berhenti sebentar tanpa menarik nafas. Contohnya di dalam surah Yasin, mimma raqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Mimma raqadina ada di atasnya huruf sin damir, artinya saktah, tidak boleh tarik nafas di sana. Mimma raqadina hadza ma wa'ada ar-rahman, di sana berhenti sebentar tapi tidak menarik nafas. Tetapi contoh yang saktah yang lain dalam ilmu Al-Quran, wa qila man raq, di sana selepas mannya berhenti sekejap. Kemudian saktah dalam sembahyang, apakah yang dimaksudkan saktah ini? Toma'ninah. Saktah dengan toma'ninah pun dua perkara yang berbeza. Sedangkan saktah dalam salat ini yang dimaksudkan di sana adalah ketika qiyam, ketika berdiri. Di sana ada saktah berhenti sebentar, tapi bukan bermakna berhenti sebentarnya sama macam dalam ilmu Al-Quran tidak boleh tarik nafas. Di dalam ini saktah dalam solat ini boleh tarik nafas. Artinya berhenti sebentar macam berhenti yang benar-benar. Ini diambil daripada kitab Safinatun Najah, kitab buku fikih mazhab Syafi'i yang ditulis oleh Syekh Salim bin Abdullah Al-Hadrami Al-Syafi'i. Syekh Salim bin Abdullah Al-Hadrami Al-Syafi'i. Kitab Safinatun Najah yang melayunya Bahtera Penyelamat, yang selalu digunakan oleh penuntut ilmu, especially di dalam bidang fikih, dan baru akan mempelajari atau mendalami fikih. Permulaannya adalah kitab Safinatun Najah. Di dalam kitab tersebut pengarang menyebutkan sakatatus salati sittun. Saktah dalam salat itu ada 6 semuanya. Baina takbiratil ihrami wa du'ail iftitahi. Yang pertama, saktah dalam salat ada 6 ini. Yang pertama, antara takbiratul ihram dengan doa iftitah hendaklah ada saktah, supaya di sini tidak ada yang bypass. Contohnya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira, itu bypass. Dia harus disambungnya dengan doa iftitah. Sedangkan kita ni mestilah membezakan di antara takbiratul ihram tidak boleh. Kita ni hendaklah membezakan takbiratul ihram dengan doa iftitah. Takbiratul ihram andang ia punya lafaznya Allahu Akbar, satu lafaz. Satu
doa iftitah Allahu Akbar kabira. Doa iftitah bukannya mulakan kabira, bukan cuma dia memang dari awalnya Allahu Akbar kabira. Sebab itu dia boleh Allahu Akbar kabira walhamdulillah, dia boleh dicampur digabungkannya. Ini sah yang pertama dan hukumnya adalah sunnah. Ini sunnah juga. Sunnah. Jadi sah ini adalah untuk membezakan mana yang rukun dan mana yang sunnah. Kemudian selepas itu habis wa ana minal muslimin, habis doa iftitah berhenti sebentar sebelum dia membaca ta'awuz. Ta'awuz ini a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Contohnya wa ana minal muslimin, berhenti sekejap, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lepas itu baru tahiyat bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Di sana antara yang satu sakbah, yang kedua antara doa iftitah dengan ta'awuz ada dua disunahkan untuk berhenti seketika. Kemudian ini kalau ia sembahyang seorang diri, selepasnya membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu pun sana tu disunatkan juga ada sakbah. Berhenti seketika, lepas itu baru ia mudahkan. Maksudnya di sini antara Al-Fatihah dengan kalau ia sembahyang seorang diri, dia membaca Al-Fatihah waladdallin. Berarti saja dua. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum mengucapkan amin, ya Nabi Rabbil Qilli amin. Tapi indah lahanwa waladdallin Rabbil Qillinya damit saja, cukup kedengaran di telinga. Bertah dibacakan amin. Ya, hukumnya sunnah saja. Kalau tertinggal, tidak membatalkan sembahyang, tapi kalau dibuat akan mendapat pahala. Oke, itu untuk sembahyang seorang diri. Kalau sembahyang berjemaah, antara penghujung amin, penghujung Al-Fatihah itu dengan amin, hendaklah macam tadi yang diberitahu, hendaklah berhenti seketika. Hingga terus waladdallin amin. Hendaklah ya sunnah hukumnya untuk saktah berhenti seketika untuk membezakan antara surah Al-Fatihah yang rukun dengan amin yang sunnah. Ketinggalan. Ia mesti menghabiskan dia punya surah Al-Fatihah sendiri. Tapi di sini ada dua. Kalau sekiranya dia mengikut imam, tapi semasanya mengikut imam itu dia enam sebenarnya tanpa bacaan Fatihah, wajib dia habiskan hatta imam sudah rukuk, mesti dihabiskan. Lepas itu masih lapasnya habis, dia hendaklah ikut rukuk juga. Masih dia ketinggalan, masih dia mendapat satu rakaat. Tapi kalau halnya ia masbuk, dia ikut imam, tapi imam ujung-ujung sudah Allahus Samad, imam lam yalid, baru ya Allahu Akbar wa lam yulad, dan imam sudah contohnya kita rukuk sudah, dia baru baca Ar-Rahmanir Rahim Malik Yaumiddin. Di sana ia dijangkakan waktunya untuk membaca surah Al-Fatihah itu sebenarnya tidak cukup. Itu cukup
Jadi untuk rakaat pertamanya sahaja ia boleh terus ikut imam, dan imam itu junnah yang menanggung surah Al-Fatihah makmum tadi. Amin, amin ya. Anda apa? Amin itu cuma perkara dia masih sama juga hukumnya sunnah. Tapi kita kalau cuma rakaat kedua, di sana dapat lagi ke imam kali di sana aminnya, karena para malaikat mendoakan kita ni punya amin sama macam amin imam. Malaikat pun mendoakan ketika itu, ia pun mengaminkan sama. Kemudian yang kelima, saktah adalah antara bacaan amin dengan surah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Di sana tidak ada saktah. Tapi sebenarnya hendaklah di sana tu ada saktah juga. Sama. Amin. Berhenti sekejap. Barulah dia membaca surah. Kemudian yang keenam, saktah ini antara surah dengan rukuk. Selepas baca kufuwan ahad, berarti sekejap Allahu Akbar, baru tahiyat rukuk. Ini pun sama untuk membezakan surah itu adalah perkara yang sunat dan ruku'annya adalah perkara yang rukun. Ini adalah saktah dan hukumnya adalah sunnah. Saktah ini adalah berhenti sebentar, bukan bermakna macam dalam ilmu Al-Quran yang dia tarik nafas. Contohnya amin, saktah sekejap. Bismillahirrahmanirrahim, dia tarik nafas. Bukan macam itu, dia boleh tarik nafas. Tapi kalau saktah di dalam ilmu Al-Quran, berita di sana tidak tarik nafas. Ada beberapa tempat. Ia berbeza dengan tamakninah. Tamakninah ini adalah rukun yang wajib. Sedangkan saktah itu adalah sunnah saja hukumnya. Dan tamakninah ini yang diwajibkan ada 4 di sana. Yang pertama adalah rukuk. Yang kedua adalah i'tidal. Kemudian yang ketiga sujud. Yang keempat adalah duduk antara 2 sujud. Empat ini. Tamakninah artinya berhenti selepas bergerak, supaya keseluruhan anggota dapat berada dalam keadaan lurus ataupun tegak pada tempatnya dengan kadar bacaan subhanallah. Itu kadarnya. Pendek macam itu. Kalaupun ia akan bergagas pun, hendaklah ia sekurang-kurangnya cukup dengan kadar bacaan subhanallah. Lepas itu bertahiyat sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kalau dia tidak membaca, contohnya dia punya tasbih itu paling-paling pun subhanallah ini hendaklah cukup kadaran. Jadi itulah yang ingin dikongsikan pada subuh hari ini. InsyaAllah mungkin ada yang sudah tahu berkaitan dengan saktah dalam solat, dan mungkin ada juga yang sudah tahu tapi samar-samar ataupun tidak tahu secara detail. Mungkin ada yang belum tahu juga, dan baginya ilmu yang baru. Semoga apa yang dikongsikan pada subuh hari ini, walaupun ianya sedikit, tapi bermanfaat dan menjadi ilmu yang berguna untuk kita ni semua. Itu saja. Akhirul kalam, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.